Y acá tenemos lo que son, lo que le hice el agregado, que es sonido de mosquito. Estos son FX o efectos, ¿sí? El raid o tirando el aerosol, sigue tirando. Y acá tenemos, acá está llorando el mosquito, ¿no? Fíjense. Y eso va en conjunto con lo que dice. Esther Mix. Los mosquitos trabajan para vos. Así que por eso no está feliz. Bueno, eso sería todo.